Сахасра информационный берег Нюскута Артен Керогот, студия Елизавета Васильева, Лебин Магнай, Калгастык, Сюрин Сонунта. Бүгінгіттен дұрубе қарыстығылын министерстіветі диспансеризация онына профилактика күрдірутін туғынан бары етінлерені берер бұғалинені лілетеға. Бәржігісті Ақсемен Данила Фатынан ортос қолатығыр өлелер точка роста кейін күн бүгін қайдақ өлелей қамсы олар ұрын. Нюрбатчыта қораталықты оқтырғыр тыыннақ музыка кейетін пілі Дойдуга Бахлыга Владимир Путина Шотной палата бересидетельгер Алексей Кудринга Дойдуга национальной проекторы Олоко келлерине контроланген сурдақтаты. Президент Устағу Ләне ғытыға бұрабытылыстыманы оны да атыны бұлас органдарын кітті әлбәк мөккөр тақсыр. Оларын бұ мәлджи бар көсті ғонты соқ сөптөң бұхары көсті бәттен білетеді. Я очень рассчитываю на то, что, как мы с вами договаривались, Счетная палата будет даже несколько шире смотреть на проблемы, которыми вы занимаетесь, а именно в данной конкретной ситуации будет заниматься еще и контролем над исполнением национальных проектов. Президент Титигер Алексей Кудрин бүтәхек 10 сылы егер өбі қарчыны контуроллағын тиге олар едді тубыста енетті. Тустақ күрсі Шотнай Балаты түріттен бүті өбілейдәқ сүрбе 5 сылы ғаранан ұтылынна. За последние 10 лет система финансового контроля существенно обновилась. Кроме счетной палаты и существует казначейство Российской Федерации, которое работает внутри исполнительной власти. Есть внутренний финансовый контроль в каждом министерстве, ведомстве и в каждой госкорпорации. Есть контрольно-счетные органы субъектов Российской Федерации. Вот сейчас эта выстроенная система финансового контроля дает результаты, смотрит за эффективностью использования государственных ресурсов. Но теперь вот Счетная палата, как вы сказали, смотрит еще и на исполнимость и результативность выполнения стратегических целей. Сонуны салхыбын бүгін Владимир Путина федеральный муньяққа тухайын әтейін ұруға. Тірәхін Москва беребеннен күніз 12 частан сағыланар. Сударысыла бағылығын әтейті телевидене онына радио эфиргер бұғатасыға. Мандық тухайын 16 сәтетігері президент дойды бүгінгі балығын етігер сыны бұлы берем сүрін кәскілләқ сұруқтырға көрүйтін үлестеға. Онуға ұрдық ұлақан болғам тонжанды қотын тағымын үрдетейбі пруғығар ұрылара көтірілер. Бүгінгіттен дұрубе қарыстығылы министерстіветі дойдыр дүнен диспансеризация оны профилактика көрдіруйтін туғынан бары етінлерені берер бұға линені үлелетеға. Россия бары регионын олықты оқтыры ағыз, сағыз, сүз, 200, 0, 200 нөмерге босқа рейен қанына қаған қайдық диспансеризация ағырын туғылығы ұқтырын сөп. Маны тәне профилактическай көрдіруй ұмпығын-чымпығын әме біле ұқтыры. Бұл лине суыққан әргетчі үлелер. Андойду қас үйіс ұлықтағы олығыр сатыр бірді донар қанығыр надыер ден соттан тағар бұттар. Онтын бір кейі бербіт қаны тұта үйіс күйі төрергер төйі болыр. Кен көрет қан құтарстан сыта күн ақсын сүрбетші литере қаны тұтар. Онтын сылғы 10 тонна литере қан керер. Білігін республикаға 12 түгінші донар олар ұры білдер. Кенлер қоту оны артикор ойындырғыр итеніне кейін сытыр ұлыстарға олар ұрғақтарға тұғынан да кәмінен мәт көме болалыр. Қаны оны ғыттан 6-10 бейгер дерес аста ақдыру бета барыр дебілге петтір қаз бірді кейі тұттарын жану бұған сөп. Манна донарды келер түгінгер бейге полностью обследование оңыр обуд. Онна ән қаңын тұттыран донор атын сүктіқіне справка беребіт. Үләғар аплачуымы үрібілкін берелерін күрдік күні. Төлебіддіақ, оны тағынан компенсация на питание ден қатчы төлебілін төлебіт. Ол арағынай, бастығынан кәлбет донордарға 9 мүхек үсі көбай. Онтан икіхін келер, оны бияқа кадровый донор атын сүгөттүгөнгөр үстүнчө 3 мөхөк сүбөк көгөй беребит. Улус сонуна үйрәгәри национальный проект итинен бу күнгүттен республика биһен 4 аскулатыгыр точка роста ден цифровой уну гуманитарный кайсылах кинере айдылар. Бержигестә Хисемен Данилов атынан орто аскулатыгыр үлелер кин үлетен камнаһын туһунан келер материалга.
Эби үріқтіңе ананарылы біткенге біліңеді бәйіз кластан сағалан өрінәтшілер жарықтаналар. Өз барырды білгі сөпті бәр анығы бұрудованияның қачылылақ кабинеттерінан күннеті сәттуын чоғы саңа тағымнақ біліңе сомсолыр. Медиа творчество проекты рүлі информатика, технология, сақымат онна обыжы предметтергер, онша анал өреға аспыт педагогтар ұғыялар. Ити сақымапыт, онна обыжыват икен кіртіксіл бәр күрдік болалар. Например, шахматтан была она хайгинде. Обстановка не была она катитан корован. Антон обжи час петер была первая помощь он хорога ян хайерга уже обстановка хигер кириала. Обстановка алтын ценалыр была вит, эдивит, эксал баппыт, спокойно бартын, түрген хонстык рассудительно бахарах совыт. Оғылыр білінгі кәмеделерін білсен, үлі өріяқтерін арас еделері бағалантық сылларғар, онына самай сүріне олыққа білімнәқ болы үйінелері көртігі болар. Обыжы рогығыр, Хайнге особа то киннерге хетелюхиджан уга эчебиджаннару бухирге веретавит первой помощь берерге. Холобур алгоритма тох долгую моханада эти ситуации от ивэхэмбаран илю тох волую моханада. А то туэрэ сыхаканангэн кихигэн олох табэхэн хо. Бұй өріқтерге аңарды сүрінәтшілер әрі бол баққан әлейіне кітті кәлен өрінен сөп. Оны сергі ғылы сатарны әлектер осқолаларын оғылыры кәлен әме жарықтанар кіқтақтыр. Бұ кейіндер арылланынар өріқ сетімегер сергіқ сетіні келдерін, үйінер көліуіне білей саңа тағымын бағылырығар көме болалар. Адлиана Тастырова, Михаил Мардавской, Михута, Горнай, Бердегістәх. Бүгінгі күн туғы бәлетігенне ғайсыр шары яғына түхіні ебетер сұрынамалдың қаған түрі өбітей. Бұ маңдық расы етіларға сөпті құрғы оны әлбәғ етінеріне 10-тон мантан көрдіу барбаққа түргеннік Википедияттан бұл оқысып. Ол әбетер Википедия дейін интернет энциклопедия. Оратыта дейін оны қая бағырар кейі туғы білерін көрерін ұған әбән кенетен ер. Бүгін Википедия тәрілі бүткіне Никитығынша бір сылақ оробына бүкін Джимми Уэллс веб-сайт арайбыда. Ол кәнді ағыс сылынан сақылы Википедияне Николай Павлов түріттір. Білеген манна 12-тығынша 100-13 статия бар, оны ағыс тығынша кейі кәріңе кейі күттіған білетін көрітін интернет сетімегер үлләстер. Саха Википедияға күнге 5-6 саңа статия білілер, оныншы статия тұпсарылылар. Сүрін білейіне сұры өкқа сөп, ол бұрақы сер күні тұл өргер денді, сыл 12 ұйдақ денді, етіне кеге көндірі сұры өрсеп. Ол күнен бұран қандығыра тяқчылар, ол бұрақ қандығыра кеге қаған түрі өбіте, қаған өлбіте, туғы мұтай, қандыға емнелардағы, еңін денге барытығар, әбетар туғары нағарылағы денге барытығар ән бігергетер түріттәқ болықтақын. Қас бірді ұлысқа бейке құлып тені оңырық боланнақ бұл қаспенде қораққа, қаспендені әйлі әкәті болдыр болағаны. Усалдан ұлығын тортастатшы елірі онына ұтшаты, жекергені үйір социалны психологическай кенілігеттері, екі сылын саңа жылағы бірағаниктары көрсе оғылырғы меннегес бәліқтен өрділер. Бұл бұл акцияға 11 асшыт күтті хан әлбәқ оғылық жекергеттерге соғытшы өрі тос қойды. Ольга Шепелева салғыр. Үс ағылақия Ленар Дахова күнеті бүкірдік тұртың ұран жекірген бюджетін қаңытар. Бәйті пенсионай фонд үрігітер әрі екі сылағыта оғылынан, әбейті қот келдерінер бағаттан маннек тол күйгі кәлбіті. Итені бұ жарғын ұлыс сөбілі әті. Бастан жекірген мәр тұртастамын сағала бұтым, онтын атығыға жүгіз білер жамыр. Қаңтан тұртастым дейін ауад әтім. Әміскі бағай, атым бағай кеттін тұртастыр болан қалым. Нәу біләдім, бәйім тұртастыр бұн. Кей, сүнгенір жеғылырын дақылыр оқтағар деп күрді. Бүгін кенін торда акцияғанынар. Ол күрдік Лена бұлырын тұртын ғырар күргіттір онына жек әргенде ұтшаты үйір социалыны психологиска кейіне түбетардан, әлбі қоғылағы дұрубейліні қатшақтағы оларда жек әргеттерге үйеріні біләқтер тұхыттан акцияң ұран жан мақталынан қынаттамыттыра. Бұйыл әме 11 күз ол егер нәлектерден түмсен үтеу баға санананың ұлып тұртырын бәлек ұнылар. Мен бұланы бұл мұсовай пирожнайдары оңырдым. Егер бұланы яблышына компотелақ, карамеліней начинкаларда. Бұл мұндық акция бәрі бігеға жүйе дейханы бұн. Өсі әлбі тұрар бұта бұта олар оғыларға мұндық Браханникка, маннык бәліқтірі тердір бітімен шөй бай болу жаңы бұн. Мүрін әлеген әлбәқ олақ жегер кетірі кенлер жоғылыспы қырықта қырычаныры, көхіпеті ғытүттен сұхычу бәліға тұтанар сақалығы зімейді көрелілер. Үтіе сана акцетін тәрібет күттібі дейелерге мақталарын тердерлер. Оғаларғы өрі бәліқтілерін ға жүйе дейлі, енекетін енкелері сайдан істін. Оғаларғы өрі бәліқтір саға үшіге тұқты хоқ болдаға де. Онына тәкендер декір кеттірігер әмін сетігіні жолы хорғыны. Мәсе тот ағылы бейвет дөйт.
Мне туда бьется та станция тивит. На меня спать было. Бүкүрдүк мөрүн эленген кахайкаларын асчыты ээлерин миниге саакцияларын оячылар быйыл әлбәбітәріттен тариячылар олуғын өрәлілер. Индикетін бұ тоқтабақы өгес бұхытынан ұтыларғар, кенгергер, сырды ғарасына алақтар. Ольга Шепелева, Петр Арканов, Сахатил Беденінде, Усалдан. Онтон же кускайга ника сынен аркинне келеры ақсыз жылатыгар дере аптақ чоранден бұстап көлелер. Манны сахасарин сәтте лоқтауға бетін чағынай коллекцидын жон көрютігер тұрорды. Манны куратығы бұстапканы сарғланай горова көгілен тәрейді кені бетін бас білетін әме ағалы. Опсай арас бұғылақ ойулақ тоғыз он чоранчығы сәрге қысып. Манны тәне ұйыстата арас қабанда мастер-кластыр, айыр күрсігілер экскурсиялар болуқтыра. Бұл коллекциялар чағынай коллекциялардан сәтті коллекционер берді. Экспозиция бұтпыланы темаларынан тұрар. Бұл Сахасире, Россия, Андойдуны роттара, Холыбра Саңадиллағы, Кыллар ғаналлағы, үнік арастан тұралар. Барда Упсая 900-тен тақса колокольчик бар выставкаға. Нюрбатчата куорталық тоқтырғары кейіне күрдік олық тен кейіне рыларынан бәртәғай тұнна музыка кейтін біләқтәтілер. Сейли Роман Савинов білімін әвет сюжеті. Бұқұрдық сақан ұтша етені ұмық кейінлер саундтректорынан Нюрбаға маңнайғы тұйындағы ұғы кәнсері тәрелінді. Кәнсерге Нюрба жонғар белілер көстер үріғеттері сәрге сығанаға маңнайғы тұн тақсаныл лабыттар, әме балылар. Репертуары үгіз жон бігеребінен ұлбыт кейінелер үріғаларыттар, сүймерді әбіттер. Репертуары қолы бұра жон үксін Дикинелер үрелері ордық білі кейхүр ағар тейім тейден, кейхүй арханадығы тейім тейден, оған ортағы бұты дереулар. Манны концерттері ерге бәйетіні дейетін Нюрба бір бастың активиға Айтарина Камилова келдер бет. Касама үй чашуян бағасын аларын олоқы келдерін жоңғы сәргеға бәртті әқай концерт біліқті әділер. Нюрба бұтығар тыңнақ дұғы ол үйіне хайда тұрарғар бұ концерт өсі бір түхүйкіз бола дейінді бұн. Әлдіғы жон келді бұттағынан астынылар бұрос татахан ұтыз доқсын тұға бігені бар бұтын долғытта, оның өйірді. Нюрба таланынан байден мәнеға әппәттер оны туқылан ұбус әлір үтчататтығынақ музыканы сайынларан бірді фонограмманы тұтту баққа қоғартылық тоқтыруғар жоғын кейіне біліқті әділер. Кәнсеттен кейін бүтіп ұбусқа тұғынақ музыка сайдыңдығыр анна. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақатыр бейнеті, Нюрба. Манан соломын түміктіуін әтенге болуңған ұғыз кефирге кірсе қадері.